Mr Potwana ubhuti Thandaza naye into zakuthi ke nambona ke uthe gonqo hello seo njani hayi uthi kukhona ndiyaphila msasazi yebo yes tata wam ngalemina namhlanje sicela usibalisele athi ke amakhumsha si sweet memories ne usibalisele izinto ozikhumbulayo ngoncinci njengibana pha esiXhoseni kuthiwa ngumalumekazi apha kuwe kodwa nina nithi ncinci kwasibalisele ngoncinci uncinci bengumuntu onjani uncinci mhlambe bethanda into ezimandi yabona mazilanda mhlambe uncinci bethanda into isinxibo yazibona masazazi into eziya mhlambe nasinqani nomsebenzi ngani dibene uncinci umuntu ohlekisayo okanye umuntu ocebisayo yazibona masazamfundiso kasibalisele Mr Thandaza maka there's a lot engayithetha ngoncinci she's such a wonderful person you know sisakhula sebancinci babedla ngokufika nomalume pha ekhaya kama ndisene scratch nangokweni naso apha ongathi ndachaza andisakhona andibona baselapha eright noba ntontoni kodwa babevisitile ekhaya kudala nge80s kodwa manje yobabambela inkukhu ndaqa ndifuka ndibamba umleqa wandikrwempa bebusweni eso siva sisekhona namhlanje you know babexa befika kube mnandi kube sweet kube njani kodwa ke manje fast forward kuba ndakhula nabamdala simana ukuza aba sisiza nomama sisithini kube mnandi nje ngo 2006 I relocated to Queenstown ndazophangela apha ndafike lapha kwancinci ndahlala apha it was such an exciting and a wonderful life we understand nokumnandi ngumuntu okhathalayo ngoku ungumntana ufuna uvuka kwenzela ibreakfast usolo kwesithini akutotosa umuntu osebenza kanjani yo igadi yakhe you know inoba I think enye izinto inoba iyambulala ba igadi yakhe belolhlobo ngumuntu igadi yakhe whether kuse winter or kuse summer it was always green ubeyazi ba veg ongayityala ngexesha elithile ungayithini ngexesha elithile a hard worker you know she was so unbelievable you know ndatshintsha ke ndemka nami ndazithengele yami endlu ke ngoku Eskom kodwa I kept on visiting them you know umuntu onothando you know I used to see kamba I used to I thought about ukusweleka kwamalume nobuzosweleka naye ngoba they were always together but uThixo wambamba waphila for more than 15 years umalume sengasekho so you know uThixo nje uThixo mangalisayo umama okholwayo umama osupportive umama othi xa usiza unengxaki uze kuye akumamela angathi hayi ngeke andinozimamela into zabantwana you know uyambona mazimdala noba mina unishiya indlela mdala inoba unishiya about 40 years yonke you know so imagine ke umuntu okushiya ngeminyaka emingako kodwa still or maybe 13 years kodwa apho she's a very very old powerful woman we understand so uncinci nje you know there's a lot I can say about her ndamka ke ndabheka iJoburg ndohlala khona ndimshiya uncinci strong powerful xa ndibuyayo ngo2018 ndize Komani xa ndifika uncinci akakwazi ukuhamba ugugile liqhegwazana ndiyabuza kofiti kutheni uncinci vele waguga kangaka bathi hayi sithe makaphumule asifuni asebenze ngoku makakahlale umdala ngoku ndithi what ncinci ungaphindi bamamela apha hamba ubheke egadini yosebenza man waphinde wavuka wa fresh uncinci you know amehlo akhe eyesight ebehlala lapha evrandini ithi mothi sathi gqi athi nguthandaza ke lo usangena egate ndithi hayi man kwi old age still usabona into ezinjalo so she was you know she was a powerful woman uThixo emsikelele ngempilo eyesight ngoke bene birthday ngo February I was so shocked ebudaleni like she was very old ndiyabuza ncinci uyandazi Dothina ungakwazi unguthandaza baba bazukulwana bami wazi nabazukulwana bami so ngizama ukuthi she was such a woman uThixo wamsikelela wathi wayolala ene memory epheleleyo
Wow, bukele ekhaya. Hayi utata uthandaza uthetha kamandi and ke asinozetusi waqophe and uthetha lento uncinci namsenzi incinci uthetha lento uncinci ebeyiyo ndikhumbula ngelaxesha besithi abe bebeshicelela la birthday yakhe uncinci ithi lonto and abantu babethetha kamandi ngaye. I so wish abantwana bakhe balandele ekhondweni likancinci. Enkosi. Hashtag ke into zakuthi ke njengoba bekhe samenza phaya kula video ye 3 minutes kamama ke uma Mohowo ubamqhinebe uqoqoqo usithonga sithathu bathi ke ngoncinci ke nami ke zasenza lento kancinci. Okay, mina ngathi hashtag nanithi mamqhinebe qoqoqo zithonga sithathu. Okay, 1 2 siyenza with confidence and loud, ne? 1 2 3 hashtag mamqhinebe Gugu Stonga start. One more time. Hashtag Mamqhinebe Gugu Stonga start. Uzukhalibidi yake wenza izinto eziflabber gaseous gabakanya upha kuzalo and wenza izinto ezimonotonous. Mhlawumbe wena sisithanda abanye abantu abalanza ligama lithi monotonous. Uzaligugulisha uye ku Google uzolive lithetha uthina. 4 months ago sisithande sasingapha kwindawo kuthiwa kuse KZN apho intombi zakhona nxa zikunika ukutya zilicamina phela ngazi ukuthi ngikhathele. Wemadoda angeke uzisole ngozukhale. Number yethu khona apha ku screen 074 815 4877. Usisithanda lo lapha ecaleni kwami niyambona uthe gunqu naye ngaba sisithonze onke efonini zukhali zofika na kanjani kumsebenzi kancinci uzovalelisa. Yolonto ke into zakuthi sisuke ePhedi sisithande apho sihlala khona sihlala eMonti kodwa na kanjani abendleleni ibengathi ndiyimeya imoto andibalekise halala ngoba nifuna uzofika kwinkonzo kancinci nizovalelisa misethandaza. Uyazi apho bukele khona wemntu uzozimasa ndikuthanda into ngena size. Enkosi kakhulu.